من خواص المؤمنين وترويحا للمتعلقين بهذا النور المبين وإلا فأنا تعرب الأقلام عن شؤون خير الأنام ولكن هزني إلى تدوين ما حفظت من سير أسراف المخلوقين وما أكرم الله به في مولده من الفضل الذي عم العالمين وبقيت راية في الكون منشورة على مر الأيام والشهور والسنين داعي التعلق بهذه الحضرة الكريمة ولا يجد التشوق إلى سماء أوصافها عظيمة ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع ولعل الله ينفع به المتكلم فيدخلني في شفاعة هذا النبي شافع ويتروحان بروح ذلك النعيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله عن القلم أن يخطب مخرجته فيه الأنامل مما استفاده الفهم من صفات هذا العبد المحبوب الكامل صلى الله عليه التي أحسن الشمائل وهنا حسنا أن نثبت ما بلغ إلينا في شأن هذا الحبيب من أحبان وآثار صلى الله أشرف عليه بكلمته القلم والقدرة ونتنجزر في حدائقه الأسماء والأبصار وقد بلغ في الأحاديث المشهورة أن أول شيء خلقه الله هو نور الموضع في هذا الدورة صلى الله عليه هذا الحبيب أول معلوق برجت في العالم ومنه تفرع الوجوه خلقا بعد خلق فيما حدث وما تقدم وقد خرج عبد الرجاك بسنده العبد عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنه قال قلت يا رسول الله بأبي وأمي أخبرني عن أول شيء خلق الله قبل الأشياء قال يا جابر إن الله خلق قبل الأشياء نور نبيك محمد صلى الله عليه وسلم من نوره وقد ورد من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم كنت أول النبيين من خلقي وآخرهم في البعث وقد أتت الرواية بأنه الأول قال وجودا واشرفهم مولودا ولما كانت السعادات العبادية لها ملاحظة خاصية اهتصت من شاءت من البرية بكمال الخصوصية فاستدعت هذا النور المبين أصلاب وبطون من شرفته من العالمين فتقلب هذا النور من صلب آدم والنوح وإبراهيم حتى أصلته يد العلم القديم إلى من خصصته من بالتكريم من أبيه الكريم عبد الله بن العبد المطلب ذي القدر العظيم وملته في المخاوف العامنة السيدة الكريمة الآمنة قد غلته صلب عبد الله فالقه إلى بدنها قد أتبه أشياؤها وبمعودة الله مخفضة عن حقيقة النور وكونها فحملته برعاية الله كما وردت عنها حملا خفيفا عادت له شكلا ولا تشكو منه ألما ولا إللا حتى مر الشهر بعد الشهر من حمله
وقربها وقت بروجه إلى علم شدة التنبت على أهل الحدل على بالقيودة الفضل وتندثر في أثارهم وجده السميع. اللهم صل وسلم أفضل الصلاة وسلم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. صلوا على النبي محمد. صلوات الله تغشى أشرف الرسل الطائف وتعم الآل جمعا ما بدا نور الكواكب صلوات الله أشرف الرسل الطائف وتعم الآل جمعا ما بدا نور أقبل السعد علينا والهنا من كل جانب فلنا البشرى بسعد جاءنا من خير واهب صلوات الله تغشى أشرف الرسل القائم وتعم الآل جمعا ما بدا نور الكواكب يا جمالا قد تجلى في المشارق والمغارب مرحبا أهلا وسهلا بك يا خير الحبايب صلوات تغشى أشرف الرسل القائم وتعم الآل جمعا ما بدا نور مرحبا أهلا بشمس وفيها
أشرف الرسل عطائي وتعم الآل جمعا ما بدا نور الكواكب صلوات الله تغشى أشرف الرسل الأطايب وتعم الآل جمعا ما بدا نور الكواكب صلوات الله تغشى أشرف الرسل الأطايب وتعم آل جمعا بدا نور الكواكب يا شريف الأصل ردنا بك في كل النوائب أنت ملجأ كل عاسين أنت مأوى كل تائب صلوات الله تغشى أشرف الرسل الأطايب وتعم الآل جمعا بدا نور الكواكب جئت من أصل أصيل قد في أعلى الدوائب من قصي ولؤي بذيخ المجد بن غالب صلوات الله تغشى أشرف الرسل الأطايب وتعم الآل جمعا ما بدا نور الكواكب وله الشكر على ما قد هبنا من مواهب يا كريما يا رحيما جد وعجل بالمطالب صلوات الله تغشى أشرف الرسل الأطايب وتعم الآل جمعا ما بدا نور
صل وسلم وبارك عليه وعلى اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ومنذ أدسكت به هذه الدرة المكنونة وجوهر الموسونة والكون كله يصبح ويمسي بسرور وابتهاج بقرب ظهور إسراك هذا الصراط والعيون متوسوفة إلى بروجه متوسطة إلى تقاط جواهر كنوزه وكل دابة لقريش نطقت بفاصل العبارة مؤمنة بكامل البشارة ومن حاملا في ذلك العام إلا أتى في حملها بغلام من بركات وسادة هذا الإمام ولم تزل الأرض والسماوات متبرمة إلا بإتر المنوت براهل بملاقة الأشرف البريات وبروج من عالم الخفاء إلى عالم الظهور بعد تنقل بالبطون والظهور فظهر الله بالوجود بوجه التكريم وبسط في العالم الكبير مائدة التشريف والتعظيم ببروز هذا البشر الكريم. على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. فحين قرب ونوضع هذا الحبيب آلت السماوات والأرضون ومن فيهن بالترحيب وأمثال الجود لله على أهل الوجود تثيت وألسنة الملائكة بالتبشير للعالمين تعيد. سبحان الله إله إلا الله الله أكبر. سبحان الله والحمد لله إله إلا الله الله أكبر. سبحان الله والحمد لله إله إلا الله والله أكبر. والقدرة كشفت كناع هذا المستور ليبرز نوره كاملا في عالم الظهور نورا فاق كل نور وأنفذ الحق حكمه لمن أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يحضر عند وضعه أمة تأنيسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا السمات الممدود. فحضرت بتوفيق الله سيدة مريم وسيدة آسية ومعهما من الحور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية. فأتى الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود فانفلق سبه الكمال من النور عن عمود وبرز الحامد المحمود مذعنا لله بالتعظيم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أشرق الكون ابتهاجا بوجود المصطفى أحمد ولأهل الكون أنشد وسرور قد تجدد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك
يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك فترب يهل المثاني فالزار اليمن غرت واستضيء بجمال فقفي الحسن تفرد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا ولنا البشرى بسعد مرحبا مستمر ليس ينفد مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا حيث أوتينا عطاء مرحبا جمع الفخر المؤبد مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين فلربي كل حمد مرحبا مرحبا جل أن يحصره العد مرحبا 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 يا نور العين مرحبا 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 جد الحسين مرحبا مرحبا لذهبنا بوجود المرحبا مرحبا مصطفى الهادي محمد مرحبا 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 يا نور عيني مرحبا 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 جد الحسين مرحبا مرحبا يا رسول الله أهلا بك إن بك نسعد وبجاه يا إلهي جد وبلغ كل مقصد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك واهدينا نهج سبيله كيف نسعد ونرشد ربي بلغنا
سلام مستمر كل حين يتجدد صلى الله على محمد محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله واكرم الأرواح منا يا الله بلك خير الأنام يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله وابلغ المختار عنا يا الله من صلاة وسلام يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وحين برز صلى الله عليه وسلم من بطن أمي برز رافعا ترفع إلى السماء مؤمنا بذلك رافع إلى أن له شرفا على مسجد السماء وكان وقت مولد سيد الكونين من الشهور شهر ربيع الأول ومن الأيام يوم الاثنين وموضع ولادته وقبره بالحرمين وقد ورد أنه صلى الله عليه وسلم ولد مخذولا مقولا مقطوع الشرة تولت ذلك لشرف عند الله عيد القدرة ومع بروزه إلى هذا العالم ظهر من العجائب ما يدل على أنه أشرف المخلوقين وأفضل الحبائب فقد ورد عبد الرحمن بن عفان عن أم الشافعي رضي الله عنهما قالت لما ولدت آمنة رضي الله عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم وقع على يدي فاستهل فسمعت قائلا يقول رحمك الله أو رحمك ربك قالت الشفاء فأضاء له ما بين المشرق والمغرب حتى نظرت إلى بعض كسور روم قالت ثم ألبسته ولم أجد فلم أمسك أن وصيتني ظلمة ورب وكن شاررة أن يميني فسمعت قائلا يقول أين ذهبت بي قال إلى المغرب وأسفر ذلك أني ثم وادني ظلمة ورب وكن شاررة أن يشاري فسمعت قائلا يقول أين ذهبت بي قال إلى المشرق قالت فلم يزل الحديث مني على بالي حتى ابتسم فكنت من أول الناس إسلاما وكم ترجمت السنة من آدم المعجزات وباهر الآيات البينات بما يقضي بآدم شرف عند مولاه وأن عين عنايتي في كل حين درعا وأنه الهادي إلى صراط المستقيم اللهم صل وسلم
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا أكرم الخلق ما لمن ألوذ به سواك عند حلول للحادث العمم يا ربي بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم ولن يضيق رسول الله جاهك به إذا الكريم تهلى باسم منتكم يا ربي بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم فإن من جودك دنيا وضرتها ومن علومك علم اللوح والقلم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا نفس لا تكنتي من ذلة عظمت إن الكبائر في الغفران كالأمم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم إن لم يكن في معادي آخذ بيدي فضلا ولا الفقر زالت الغنم يا
والكرم اللهم صل وسلم وبارك اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم محاسن الأخلاق بما تضيق عن كتابته بطون الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا وأوسعهم بالمؤمنين حلما ورفقا بر رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا. له الخلق السهل واللفظ المهتوي على معنى الجزل إذا دعوا المسكين أجابه إجابة مؤجلة. وهو الأب الشفيق الرحيم باليتيم والأرملة. وله مع سهولة أخلاقه الهيبة القوية التي ترتعد منها فرائس الأقوياء من البرية. ومن نسر به تأطرت الترك والمنازل وبألف ذكره تطيبت المجالس والمحافل. فهو صلى الله عليه وسلم جميع الصفات الكمالية والمنفرد في خلقه وخلقه بأشرف خصوصية. فما من خلق في البرية محمود إلا وهو متلقى عن زين الوجود. أجملته في الوصف الحبيب وشأنه ولو الأولى في مجده ومكانه. أوصاف عز قد تعالى مجدها أخذت على نجم السوى بإنانه. وقد انبسط الكلام في تدوين ما أفاده العلم من وقع مولد النبي الكريم وحكاية ما أكرم الله بهذا العبد المكرم من التكريم والتعظيم والخلق العظيم. فحسن مني أن أمسك عينة الأقلام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وبذلك يحسن الختم كما يحسن التقديم فعليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. ولما نضرب فيكم من دار الأوصاف محمدية عقودا توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سيفي مشكورا وفعلي فيه محمودا وأن يكتب عملي في الأعمال المقبولة والتوجه في التوجهات الخالصة والصلات الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فتعوض ظافرة وعلى باب عزته تحت رحال فتعشاها منه الفيوضات الغامرة. نتوجه إليك بأصراف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحفيد سرك وحامل راية دعوتك الشاملة الأب الأكبر المحبوب لك والمخصص بصرف الأفخار في كل موطن من موادن القرب ومظهر قاسم إمدادك في عبادك وسادك إرشادك لأهل ودادك سيد الكونين وأشرف الثقلين العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص
اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وآل حضرة اضطرابه من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جهاد النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك، وأن تحفظنا في جميع أدوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحسن وقايتك، وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا، وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وأعمالنا، وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين، وفي طرائق اتباعه من السالكين، ولحقك وحقه من المعدين، ولأحدك من الحافظين. اللهم إن لنا أدمعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا، ودنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تحيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين، وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل مذنب منا بالغفران، والمسيء بالإحسان، والسائل بما سأل، والمؤمل بما أمل، وأن تجعل ممن نصر هذا الحبيب ووازره وولاه وظاهره، وأما ببركاته وشريفه وجهة أولادنا ووالدينا وأهل قدرنا ووادينا وجميع المسلمين والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات، وعدم راية الدين القوي في جميع الأقطار المنشورة، ومع الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنى وسورة، واكفرهم كربة المدروبين، واقض دين المدينين، واغفر للمذنبين، وتقبل توبة التائبين، وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين، وفي شر المعتدين والظالمين، واسط العدل بولاد الحق في جميع النواحي والأقدار، وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار، واجعلنا يا رب الحسن الحسين من جميع البلايا، وبالحسن المكين من الذنوب والخطايا، وعظمنا في الأعمال بطاعتك والصدق في خدمتك قائمين، وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين، واختم لنا منك بخير أجمعين. وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب، وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين، الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين، الصلاة والسلام عليك يا من أرسلك الله رحمة للعالمين، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين. أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله حي موجود، لا إله إلا الله حي معبود، لا إله إلا الله حي باق، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله لا إله إلا الله، لا إله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله لا إله إلا الله لا إله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ولا النبي سلام الله لا إله إلا الله ولا النبي صلاة الله لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين الفاتحة وآية الكرسي والثلاثة من كل ما وخط والمعوذات ثم الأرواح والدينا ووالدكم وأمهاتنا وأمهاتكم خصوصا المرحوم Aimil Ifa wa Ibu Nurul Aulia wa Nyai Marhama wa Mbah Muntiani wa Mbah Misru wa Ibu Amina wa Bapak Khudari wa Bapak Sampuri wa Ibu Lasinem wa Bapak Anwar wa Ibu Wagini wa Bapak Samyadi wa usulim wa furim anna muaya fil marhamah yuli darajatin fil janawian wa nabi asurani wa anwarim wa ulumi wa nafaqati fid dini wa dunya wal akhirah jarakum al fatihah wa billahi minash shaitanir rajim bismillahirrahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكفي مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسي ولك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في النبيين والمرسلين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد أنت ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين اللهم أسب بمحض فضلك وجودك وكرامك ثواب ما قرأنا من القرآن العظيم وما قلنا من قول لا إله إلا الله وما قلنا من قول سبحان الله بحمده وما صليناه على حبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في هذا المجلس المبارك هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة نقدم ثواب ذلك إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفينا قرة أعيننا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائي وإخواني من الأنبياء والمرسلين ثم إلى أرواح كافة أصحاب سيدنا رسول الله أجمعين وآل بيته وأزواجه وذرياته أجمعين خصوصا منهم سيدنا الإمام محجر إلى الله أحمد بن عيسى والحبيب عبد الله بن أحمد وسيدنا السيد الأعظم الفقيه المقدم محمد بن علي بن علاوي ثم إلى رؤوس سلطان الأولياء سيد شيخ عبد القادر الجيلاني ثم إلى سيدنا الإمام قطب الإرشاد وقيس العباد والبلاد الحبيب بن الله بن علي بن محمد الحداد وأصوله وفروعه ثم إلى سيدنا الإمام رب الله الحبيب علي بن محمد الحبسي وأصوله وفروعه وتلاميذه ثم إلى سيدنا الإمام رب الله الحبيب بكر بن محمد الثقب وأصوله وفروعه ثم إلى أرواح كافة أوليائك أجمعين أينما كانوا وكانت أرواحهم ثم إلى روح من اجتمعنا هنا من أجلهم وسبابهم أي مل إفاه نور الأولياء نيا مرحمة Mbah Muntiani Mbah Misruh Ibu Aminah Bapak Hudari Bapak Sampuri Ibu Lasina Bapak Anwar Ibu Wakini Bapak Samiati wa usul summa ila ruhi Bapak Elo bin Syekh Bakar wa Ibu Zainab وأصولهم وفروعهم ثم إلى أرواح والدينا ووالديكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين عامة أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم واجعله نورا يستوي بين أيديهم واجعله إجابا لهم من النار وسترا لهم من النار وسرا لهم من النار وبلغهم به من الفردوس على منازل واكتب لهم به من أصحاب أوصال وغفرة اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم ادخل في قبورهم الرحمة والريحانة والفساد والأفوار رضوانا يا حنان يا منان يا من إذا سئل أعطى وإذا سئل عن ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى من عملنا وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. اللهم صل على محمد. اللهم صل. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin miftah wa birrahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Pertama-tama yang kami muliakan, yang kami hormati orang tua kita semua, para habaib yang tidak bisa kami sebutkan satu persatu, ya memang belum kenal juga. Ini kita serba salah ya. Kita tadi kebetulan dipanggil di WhatsApp sama kita punya teman. Kebetulan saya sama Haji Ilyas ini banyak kisah ya. Banyak kisah mulai dari di Lombok, di Palu dulu. Haji Ilyas Masya Allah buang mobil Hilux sama Avanza, dibuang di pedalaman dulu ya. Waktu kita kirim bantuan di pedalaman dulu dalam rangka FPI ya. Tidak apa-apa nyebut nama FPI di sini Haji. Aman ya, aman, Masya Allah. Kita serba salah ya. Nah, jadi kadangkala akan memenuhi perintah daripada adab. Nah, ada dua amr, dua perkara, satu perintah, satu adab. Ini kita salah ya. Satu diperintahkan sama Ilyas, mus berdiri bicara. Yang kedua adab sama beliau, bingung saya. Ya, akhirnya saya pilih perintahnya. Ini kadang-kadang ya, nggak semua perkara ya. Ini kadang-kadang. Contoh ini misal, saya jalan-jalan sama Ilyas ke kebun misal, ya. Terus ada degan, apa degan? Kelapa muda. Ya mus, ambil itu. Degan itu ambilan. Saya mikir, wah ini perintahnya Ilyas, saya suruh ambil degan satu di atas. Ya, perintah. Terus saya mikir lagi, loh aku lek menek engko nang nduker Ilyas dek nisor kudu aku. Ya. Kira-kira kita pilih yang menek jauh degan apa ngenteni dek nisor? Nah, kita panjat ya, perintahnya kita lakukan. Tapi kalau sebaliknya enggak Ji, aku lek menek kudu jenengan mau sing munggah tak enten dek nisor. Kurang ajar enggak? Kurang ajar ya, kurang ajar ini ya. Dijak ayo hadir di majelis maulid Haji Ilyas ya, memperingati daripada maulid Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita tidak pernah kenal sama beliau-beliau, alhamdulillah, karena ada sebuah perkataan daripada ulama, majami'ul khair ta'ja'aluka min ahlil khair wa in kunta minasyarr ya. Perkumpulan yang baik ini menjadikan kamu menjadi orang yang baik, walaupun sebetulnya kamu orang buruk ya. Kita orang buruk, tapi kalau kumpul sama beliau-beliau otomatis baik enggak? Hah? Baik enggak? Ini kawasan FPI tolong teriak ya, kawasan FPI enggak boleh lemas-lemas. Baik apa enggak? Baik. Tapi sebaliknya, majami'us syarr taj'aluka min ahli syarr wa in kunta minal khair. Perkumpulan yang jelek akan otomatis menjadikanmu orang yang jelek walaupun sebetulnya kamu orang baik ya. Orang baik kemana-mana serbanan pakai peci putih, kumpulnya sama ahli perkumpulan judi, pasti secara otomatis dinilai orang yang judi ya. Kita tadi juga sempat lihat ada pamflet, ada majelisnya Habib Omar, segera hijrah tulisannya ya. Jemputlah hidayah, segera hijrah. Jangan menunggu datangnya hidayah, tapi jemputlah itu hidayah. Datangnya kita malam ini ke sini untuk menjemput hidayah. Ya, keberkahannya udah nampak. Ya, keberkahannya tidak nampak, tapi nanti ya, nanti ketika kita pulang insya Allah kita dapat berkahnya. Amin, Allahumma amin. Ya, salah satu hikmah ya, pahala sama dosa tidak nampak itu menjadikan kita takut sama gembiranya akan kita melakukan sebuah amal. Contoh, kalau umat-umat sebelum umatnya Nabi Muhammad dulu ya, kalau ada yang melakukan suatu perbuatan dosa, ketika itu aibnya dinampakkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Betul enggak? Nah, tapi ketika kita melaksanakan maulid seperti ini ya, dikatakan ya, contoh misal ada ungkapan di sebuah kitab, barang siapa yang hadir majelis maulid kemudian dia meletakkan air di tengah tersebut, kemudian dibukanya, kemudian diminum, maka Allah Subhanahu wa taala akan meletakkan cahaya di dalam
hati orang tersebut lantaran keberkahan air tersebut. Kira-kira lek wis diombe murup gak atine awake dhewe? Ana sing ngomong murup. Gak ketok. Contoh misal, masih belum paham tak kayak contoh lagi. Nah, orang yang takziah, ada orang meninggal takziah, ikut nyolati, ikut ngubur, pahalanya mendapatkan sebuah gunung Uhud. Covid banyak orang meninggal, sampean wis ngubur bang pira, Pak? Hah? Banyak, gunung Uhudnya ketok lah. Mboten. Ya, gunung Uhudnya nggak kelihatan. Nanti ketika kita udah meninggal kita akan merasakan hal tersebut. Ya, kalau misal dikelihatan sekarang, insya Allah orang-orang nggak ada yang maksiat. Semuanya amal baik semuanya. Semuanya amal baik semuanya. Penutup terakhir, tidak boleh panjang-panjang. Saya takut nanti salah. Ya, Allahu Habib. Terakhir tentang hijrah. Dulu ketika Rasulullah SAW mengumandangkan hijrah, ketika tinggal di Mekah, semua sahabat-sahabatnya diajak semuanya ke kota Madinah. Tak bisa ini. Kalau kita dakwah di Mekah belum bisa. Jadi beliau mengajak semua sahabat-sahabatnya untuk hijrah ke Madinah. Berangkat semuanya. Sahabat, Pak. Kalau udah Nabi SAW yang ngajak berangkat, termasuk ada sahabat yang namanya Abdurrahman bin Auf, orang yang paling kaya raya. Ditinggal semua hartanya. Orang nomor satu paling kaya raya Abdurrahman bin Auf, nggak ngurus. Rasulullah ngajak, ayo hijrah semuanya ke Madinah, berangkat, ditinggal. Kalau kita kira-kira nah, kawasan FPI sekali lagi, Habib Rizik ngajak jihad, kira-kira Pak, budal gak? Budal siji loro telu, liyane gak budal, lainnya gak budal. Ya, itu Abdurrahman bin Auf ditinggal. Sudah perkaranya nanti urusan Allah Subhanahu wa taala, nyampe di kota Madinah menjadi orang yang miskin seperti biasa. Akhirnya ketemu sahabat namanya Abu Ayyub Al-Ansari. Dikatakan, Abdurrahman bin Auf, kau orang yang kaya ketika di Mekah. Ya, sekarang kau menjadi orang yang miskin melarat, ya. Terus apa? Sahabat, ya namanya sahabatnya Nabi, ya. Orang Ansor, ya. Orang Ansor akan menolong orang yang muhajir. Ya, Abu Ayyub Al-Ansari pengen nolong Abdurrahman bin Auf. Ya wis, kata Abu Ayyub Al-Ansari, aku punya harta banyak. Podo sogene iki. Aku punya harta banyak. Separuh daripada hartaku tak kasihkan ke kamu. Satu, sudah. Yang kedua, aku punya istri 2. Ya. Pilihan salah sijine, lek kon seneng tak pegati engko rabian. Kira-kira ono ndak orang yang seperti ini sekarang? Ayo, diparani sahabatnya, diparani saudaranya, minta uang, bahkan pinjem toh. Ojo nyilih nang aku. Pinjem kan bakal dikembalikan ndak? Tapi kita mikir ojo engko, waduh, nang liyane ae. Lek marene cerita sing enak-enak sing gak enak ojo nang aku. Nggih, itu kita. Tapi sahabatnya Nabi ndak. Gak katik diminta separuh dari hartaku tak kasihkan ke kamu, bojoku salah siji pilihan. Tapi Abdurrahman bin Auf tidak mengambil kesempatan. Gak aji mumpung, Mbak. Oh, mumpung tepak iki ya. Ya wis tak jokoke bojone siji, ya. Mari ngono, hartane tak jokoke aku separuh. Kita itu ya. Tapi sahabatnya Nabi bijaksana. Ndak, tunjukkan aku mana pasar. Pasar deh, ini pasar. Abdurrahman bin Auf orang yang sangat cerdas dalam berdagang. Oh, di situ sudah berangkat dagang, menjadi orang yang kaya raya juga ketika di Madinah. Bahkan hartanya dua kali lipat daripada hartanya ketika di Mekah. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Nah, ini masih sahabat, belum Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau kita memperingati daripada kelahiran baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, panjang waktunya. Mungkin ini yang bisa kami sampaikan. Apabila ada tutur kata yang salah, kami mohon maaf yang besar-besarnya. Ada rasa kurang adab, ya, kami juga mohon maaf yang sebesar-besarnya. Hadza minni wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidinal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi sahri sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala dan nikmat iman, nikmat Islam, nikmat hidayah, nikmat taufik, nikmat sehat wal afiat, nikmat bisa hadir di pengajian Maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka mudah-mudahan diampuni semua dosa kita, dikabulkan semua hajat kita, dikasih daripada rahmatnya Allah, dikasih daripada ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana kita di dunia insyaallah bisa menyebut nama Allah, bisa menyebut nama Nabi Muhammad SAW, maka mudah-mudahan di akhirat digolongkan bersama golongannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan yang datang dengan membawa hajat, hajatnya dikabulkan sama Allah. Yang datang dengan membawa masalah, masalahnya diselesaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang datang dengan segala macam niat yang baik, insyaallah dikabulkan sama Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan yang manfaatnya ini manfaat biar bagi yang datang dan bagi yang tidak datang, insyaallah. Amin amin ya rabbal alamin. Kemudian yang kami hormati para habaibna, masyaallah, daripada Habib Abdurrahman, Habib Ali, Habib Salih, Habib Idrus, Habib Nizar, Habib Agil, Habib Umar, Habib Mustafa, ya, dan juga para asatid semua yang datang, ya, banyak sekali, ada Ustaz Hamim, Ustaz Ghazali dan para asatid semuanya. Ya, mudah-mudahan Allah SWT memanjangkan umur beliau semua dalam keadaan sehat wal afiat, insyaallah. Amin amin ya rabbal alamin. Kemudian juga para hadirin semua yang hadir, ya, mudah-mudahan kita termasuk dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, angumu maghfuran lakum, orang yang hadir majlis taklim ketika itu malaikat berseru bahwa berdirilah kalian semua dalam keadaan diampuni sama Allah Subhanahu wa taala. Maka mudah-mudahan kita tidak hanya hadir majlis taklim, kita hadir juga Maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian sedikit nyempurnakan sampai jam 9 wae. Ya, kemarin kita sudah membahas bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam lahir dari kitab sebelum Nabi lahir dari kitab Simtud Durar, ya. Jadi maka dikatakan walam tazalil ardu was samawat mutadammihatan bi itril farahi bi mulaqati asyrafil bariyat. Kita sudah tahu bahwa ketika itu, ya, hewan semua paling sering berseru, malaikat bahkan sering memanggil bahwa absyiru bi maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, senanglah dengan hari lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian di fasal selanjutnya, fahina garuba awanu wat ilhadal habib, ketika sudah dekat waktu lahirnya Nabi Muhammad SAW. Nanti samawatu wal araduna wa man fihinna bitarhib wa amtarul julillahi ala ahlil wujudit tathid. Jadi ulama mengatakan ketika maulid Nabi SAW itu kita sudah pernah bahas ketika kita nyarahkan tentang Qasidah Burda, ya, yang dikatakan wan naru khamidat, apa dikatakan yang irtijas, yang irtijas awanu kisra dan seterusnya, iwanu kisra dan seterusnya. Nah, maka ini juga sama. Jadi ketika hari Nabi SAW lahir itu banyak kejadian-kejadian yang kejadian ini jelas terang benderang dan gak ada orang yang melihatnya kecuali pasti tahu bahwa ini adalah Nabi yang istimewa. Tidak hanya orang yang muslim nantinya, orang yang tidak muslim nantinya pun, ya, dia menyaksikan akan itu dalam keadaan yang zahir. Bahkan ketika itu dalam satu riwayat Ka'bah itu dia goncang 3 hari 3 malam nyambut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saking istimewanya Nabi SAW ini, ya, saking istimewanya. Ya, bahkan semua patung terbalik, kita pernah bahas waktu itu, ya. Nah, ketika itu ada satu namanya Al-Imam dikatakan satu namanya Waraqah bin Nawfil. Waraqah bin Nawfil ini pakar kitab, ya, pakar kitab. Sama ada temannya Amr bin Abdullah bin Waraqah, kurang lebih seperti itu. Juga sama ada temannya lagi. Nah, 3 orang itu duduknya di mana? Depan Ka'bah. Nah, Ka'bah dulu ada patung-patung. Begitu Nabi lahir itu kebalik patungnya, dibalikkan lagi, kebalik lagi, sampai ditanyaan kenapa kok patung? Pakai syair, orang Arab pakai syair dulu, ya. Dia bilang, wahai patung, kenapa kok engkau kebalik? Kalau memang kami berbuat dosa maka maafkanlah kami dosa kami. Tapi kalau memang engkau terbalik karena kau bukan lagi Tuhan, maka engkau Allah bukan Tuhan. Akhirnya nggak lama itu patung saking dihitop, saking dijak ngomong, ya, itu nyaut patung itu. Dia bilang, saya ini bukan kebalik karena apa-apa, tapi karena lahirnya Nabi Muhammad SAW. Pakai
pakai syair ya, pakai syair pada saat itu. Ya, kita orang mau ngapalin syairnya jahiliyah malas juga, tapi al-muhim. Nah, akhirnya jadi sudah. Ya, jadi ketika itu sudah orang tahu semua. Orang Yahudi itu penyampai kabar. Orang Yahudi, Nasara, Rahib itu semua yang nyampaikan kabar ke orang Arab bahwa ada Nabi. Bahkan ketika bintangnya Nabi muncul, itu semua keliling. Seperti yang pembahasan yang sebelumnya. Al-muhim, kita nggak akan bahas terlalu banyak. Kemudian ketika itu lahirlah Nabi Muhammad SAW. Ya. Ala min khawasil ummah ayyahdhura inda wat'ihi ummah. Ya, yang dimana duduk ketika Nabi lahir. Ini semua nyambut. Dalam riwayat ada Sayyidatina Asiyah, imra'atu Fir'aun, sama Sayyidatina Maryam. Nah, itu dia yang mendampingi dua orang. Sama Hurul Ain, bidadari semua mendampingi. Ya, ketika itu kata Sayyidina Aminah, dia bilang mereka ini memperhatikan aku. Dilihat aku sama mereka semua nih. Yang mereka tinggi-tinggi seperti anaknya, cucunya Abdul Manaf, katanya Sayyidina Aminah. Tinggi-tinggi, mereka besar-besar. Ya, kalau misalnya saya lagi khawatir, diusap, tenang lagi, hilang lagi semua saya punya rasa sakit dan seterusnya. Ya, dihadiri semua. Ulama Al-Imam Zaini Dahlan pernah mengatakan, kenapa kok yang datang Sayyidatina Aisyah sama Sayyidatina Maryam? Karena dua wanita tadi nanti akan jadi istrinya Nabi Muhammad SAW di akhirat. Jadi Sayyidatina Asiyah itu tidak tersentuh oleh Fir'aun. Tidak tersentuh oleh Fir'aun. Kalau Sayyidatina Maryam jelas ya. Nah, tidak sentuh oleh Fir'aun. Makanya dijadikan oleh nanti istrinya Nabi Muhammad SAW di surga. Dan Hurul Ain. Jadi ketika lahir ini bukan hanya bidan yang dampingi. Dan gak hanya itu, dibilang saya ngelihat ada sutra dari atas langit turun semua dan orang-orang pada nunggu semua. Jadi Nabi lahir langsung dibawa. Keliling dunia dulu. Nah, maka nanti itu diomongi oleh Sayyidina Syafa' ya. Sya'riru an yamini. Ya, aina dhahabta bih? Qala ilal masyriq. Itu nanti dibawa semua, dikelilingin semua. Enggak hanya itu, dicelupkan di laut. Orang laut semua ngelihat. Ini disebutkan semua di Alkitab Syaraful Mustafa semua. Ya, al-muhim masalah ini riwayatnya wallahu a'lam. Ya, al-muhim ini semua adalah mukjizatnya untuk Nabi Muhammad SAW dan itu tidak sama sekali tidak logika. Karena Allah SWT mampu untuk menjalankan itu semua. Kemudian itu sedikitnya. Maka dikatakan taknisan li janabil mas'ud wa musyarakan laha fi hadas simatil. Jadi semua mereka datang karena nyari berkah untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, maka dikatakan fa hadarat bi taufiqillah sayyidatu Maryam was sayyidatu wa ma'ahuma minal hurul ain. Semua bidadari pada datang. Subhanallah ya. Katanya ulama juga mengatakan, lah ini Sayyidina Syafa atau Sayyidina Syifa ini kemana? Kok nggak ada? Iya, ulama mengatakan ini terjadi sebelum beliau datang. Nah, katanya Imam Zaini Dahlan. Allahu a'lam. Nah, kemudian nanti insyaallah ketemu yang akan datang kita akan bahas wa wulida wa hina baraza sallallahu alaihi wasallam min batnihi baraza rafi'an tarfahu ilas sama. Dan riwayat ketika itu Nabi lahir langsung sujud. Ya, anak kita lahir nangis, Nabi lahir langsung sujud. Dan disebutkan jalalu rabbi rafi, langsung nyebut. Jadi Nabi SAW termasuk orang yang ngomong pada saat lahir, nggak nangis. Lahir langsung jalalu rabbir rafi. Ada lagi yang mengatakan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Dan itu dengar mereka semua. Subhanallah. Ya, maka oleh karena itu rahimakallahu aw rahimaka rabbuk. Itu jawaban dari malaikat. Al-muhim ya sejarah Nabi Muhammad SAW. Nanti kita akan bahas detailnya bagaimana Nabi SAW dikunjungi oleh malaikat Ridwan, dikunjungi oleh para malaikat, dikasih hadiah sama malaikat dan seterusnya. Ya, tidak hanya cukup situ, semua sampai ini semua sampai terus berjalan sampai Nabi disusui dan sampai Nabi besar. Makanya tadi kenapa kita mengadakan Maulid? Karena Nabi istimewa sudah dari lahirnya. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Kemudian langsung saja karena sudah mulai jam 9. Ya, sunnah yang sudah mulai mati, yang orang sudah nggak pernah ngerjakan lagi. Apa itu? Yang pertama kita bahas apa? Sebelumnya yang pertama makan di jilat ya, udah nggak ada yang ngerjakan karena pada pakai sendok semua. Nah, kemudian berkah.
Ya, kedokteran pernah mengatakan kenapa kok nasi dipegang sama tangan cepat basi? Karena di nasi ada enzim yang bisa membusukkan makanan sehingga mudah dicerna. Allahumma sholli ala Muhammad. Oh, lihat. Wis Nabi ki pinter, wis tak mungkin bodoh, tak mungkin. Nabi ini pinter wis pasti. Ya, enggak hanya masalah akhirat, masalah dunia pinter. Dokternya dokter. Dokternya dokter. Akhirnya sudah. Nah, sunnah yang mati sekarang ini wallahu a'lam. Al-Fakir enggak pernah ngelihat semenjak salat di masjid-masjid atau musola tidak pernah ngelihat orang lakukan ini. Apa? Disunnahkan setelah salat 2 rakaat gabliyah fajar, gabliyah subuh. Ya. Salat sunnah sebelum subuh kan gitu bahasa Indonesianya ya. Bukan salat sunnah sebelum waktu subuh, bukan. Salat sunnah sebelum salat subuh, karena ada orang 20 tahun salat sunnah sebelum subuh, dia salat sebelum adzan subuh. Pahala, tetap pahala. Itulah umatnya Nabi. Hatta kadang salah niati tetap pahala. Ya Allahumma shalli ala Muhammad. Apa? Sunnah ittija. Jadi setelah dia salam, sunnah untuk tidur sejenak. Jauh kebablasan ya, tidur sejenak. Ittija, seperti orang dikubur, ngadep kanan. Nah, doanya Allahumma rabba Jibril wa Mikail wa Israfil, ada riwayat wa Israil wa rabba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ajirna minan nar, dibaca 3 kali. Kemudian wiritan yang disunnahkan adalah subhanallah wa bihamdih subhanallahil azim 100 kali sebelum sholat subuh. Tapi sekali lagi jangan ninggal jamaah gara-gara wiritan. Jangan ninggal jamaah gara-gara wiritan. Tinggalan wiritane baru jamaah. Astagfirullah, tinggalan wiritane untuk apa? Untuk jamaah. Paham ya? Apalagi wiritan buat kaya. Itu dibaca sampai akhir asar baru sholat kadang. Ya, kadang sampai ada orang, "Oh, Beb, saya nggak bisa kalau jamaah. Karena apa? Wiritan saya banyak." Tinggalan wiritanmu. Karena Nabi SAW pernah bersabda, "Saya kepingin nyuruh orang untuk membakarin rumah-rumah yang nggak sholat berjamaah." Maka tadi ya, maka lihat, jadi jamaah dulu, habis itu baru wiritan, silakan. Maka kalau enggak tutup, kemudian sholat jamaah. Karena menurut mazhab yang lain itu hukumnya wajib. Imam Syafi'i mengatakan sunnah muakkad atau fardu kifayah. Paham ya? Jadi itu sedikit sunnah yang sudah tidak dikerjakan orang. Maka setelah sholat sunnah qobliyah subuh, dia tidur sejenak seperti orang dikuburkan, kemudian baca Allahumma rabbal Jibril. Kalau nggak bisa bahasa Arabnya, ya Allah Tuhannya malaikat Jibril, malaikat Israfil, ya malaikat Mikail, dan Tuhannya Nabi Muhammad SAW, lindungilah aku daripada api neraka, dibaca 3 kali. Kemudian baca subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim astaghfirullah 100 kali. Maka katanya Nabi SAW, dunia akan datang dalam keadaan tunduk. Sampai sahabat yang ngamalkan dia bilang, "Ya Nabi, kebanyakan duitnya ini." Sampai begitunya. Oh, lihat ya. Biasanya kalau wiritan gini Masya Allah ya. Paham ya? Gak apa-apa, amalkan. Ya, karena zaman sekarang jarang ada orang sabar akan kemiskinan. Jarang. Maka Imam Ali mengatakan kadal fagru ayyakuna kufra. Wallahu a'lam. Ya, maka intinya usaha, sekali lagi jangan pernah hanya mengandalkan usaha jasmani saja, tapi ayo kita wirid sama Allah SWT, karena yang punya dunia Allah dan yang punya kuncinya Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan yang sedikit ini bisa bermanfaat. Insyaallah besok keliling di mana besok? Duren Sewu. Oh, Kemiri Sewu. Di masjid apa sih? Kemiri Sewu besar masalahnya. Masjid. Halamannya besar. Bukan halamannya besar, Kemiri Sewunya besar masalahnya. Masjid. Insyaallah di Kemiri Sewu Al-Ikhlas Kemiri Sewu, Masjid Al-Istiqomah Kemiri Sewu Pandaan. Masjid Al-Istiqomah Kemiri Sewu Pandaan. Wallahu a'lam.
Ya, mudah-mudahan yang sedikit ini bisa bermanfaat, khususnya para habaibna. Mohon maaf semua. Allah mohon maaf. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma arzuqna kamal mutabati nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana taqabbal. Allahumma nas'aluka min khairi ma sa'alaka min abdika nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa na'udzubika min syarri ma sa'alaka min abdika nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillah ya rabbil alamin ya rabbana atarafna